Io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava e mi diceva che fai Entro in seconda ora Ma però ne entravo tra mille e venti anni Quindi sbuffo marijuana Quindi figlio di puttana Stai lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Mamma già sapeva da mamma che partate Mi prendo una sbloccata Miro non c'entravo Ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Stai lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Sempre all'ultimo banco Le formule non le so Non puoi dirmi di no Non distranno i sei Poi quando parlo ti voto Troppo easy Mille grazie Troppi troppi Vinti come va Ma fa un culo Dimmi ora che ti serve Che cosa a dirti no Non lo so Non lo so E se lo so Dove vengono tirate che parli di altro Come no Di capo Non ci sta se ci sta Con quelli come toglielo Sto freddo Venti chiamate parto E non mi inculano nessuno La tasca a mie spade E il cipure Io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava Mi diceva che fai Entro in seconda ora Ma fe non entrava Tra mille pensieri Quindi sbuffo Marijuana Quindi figlio di puttana Stai lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Mamma già sapeva Ma fa che parla Se mi prendo una sfruttata Dio non c'entravo Ho lasciato stare Quando che sono una puttana Quindi figlio di puttana Stai lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spregata a scuola Yeah Bro ma aspetta un istante Ma di cosa stai parlando Per essere il tuo amico Devo vestirmi così Ma proprio a quel cazzo Guarda bro Per essere il tuo amico Lo spINA Maも Ma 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 EXPOSE EXPOSE Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.